A rau dau tukuna mai na wekadou mai Caumatalevu, na veisiga dabe na vanua sa donu tu na ilakolako. Tukuna tiko ni sa buki oti na kena druadrua i valu. A cili tu qo na kena siga, a liwa tu na kena cagi. Sa vakaraitaka tu na totoka kei na vakaraitaki vinaka ni nomudou ilakolako. Na nomudou ilakolako na turaga e se bera mada ni qai digitaki na timi. Vei au na ka taleitaki duadua na kena veiliutaki. Ni sa donu na veiliutaki, na donu na ka taucoko. Sa vakadinadinataka na ilakolako oqo ena dua na irogorogo vinaka na kauta mai, dua na irogorogo ena kidacalataka na noda yasa ni vuravura oqo, na isausau. Baleta ni sa donu na kena ituvatuva, na kena ilakolako, na veiqaravi dou sa vakayacora oti mai. Sa dau vakarautaki oti vakalotu. Sa tataunaki vua na mata, sa kila na vakarautaki vua na matanitu, na sa solia na galala. Sa doudou mo tukuna ni siga nikua, sa solia ni qo na galala vakavanua ena vukudra kece na vei 14 na yasana e Viti. Au sa kota ni vakabibi ni o kedatou na kai Bolatagane. Dou na lako ena qaqa, dou na lesu mai na qaqa. Sa nanamaki, sa tekivu dina na yalo i keimami. Keimami sa na nanamaki ni keimami lai sarava na cava dou na lai cakava ena nomu rara na kurabuitaka o Viti kei vuravura. Na loma ni vica na macawa sa tu mai liu. Sa masu ni tikotiko e dela ni qasikasi kei ira na kena vakalesilesi. Sa mai vakadinadinataka tiko na soqo vinaka nikua. Ni na sala vata kei kemudou na nona veimaroroi na Kalou. Sala vata kei kemudou na nona na vakacegu ko solia dodonu ga kemi nomudou tiko ena ilakolako ni qaqa dou sa vakarorogo kina. Me qai noda vakataka tiko na nona loloma o Jiova na veisiga kece. Au mai vakadeitaki kemudou tiko ga na siga nikua, kemudou na turaga, e dua na vosa au nanuma ni dodonu me na vakatauca vei kemudou me na qai lai vakadewataki yani vei ira na cauravou. Ni sa donu na veika taucoko dou sa vakayacora. Me balavu tiko, rogo levu tiko na domoqu. Me vakadeitaki keda tiko na siga nikua, sa sega ni balavu, sa vaka na kena levu.